Buddha fethu. Sokala lo sibethile mess fast nani. Yeah, siqala. Jonga ke. Check. 5 minus 3 bani answer. Ubundiqala lula nje. Jona unyana misa ngisigela ke ngoku. Ungizela noba yini ngofethu. Manje wenza kanje. Okay, jonga. Okay, masize kanje. Jonga. Unebhiya. Ya, ngizomamela ibhiya. Ezi5. Uqobo ke 4. Uqobo ke 2. Shike singapi? Uyandazi mosiyeni usebhiya, mosibhiya pho. Udlala ngami, uyabona, yaqala icamele. Okay ke sibhuda, mabhuda ngiyakwazi ngoba unozwisa ibhiya, ndazibisa ibhiya leyo nto ngonozwisa. Jeka ke. Mabhuda ubeke ibhiya zakho etafuleni yabo. Uthi gqum, basidelete, ube phansi. Phulu. Yo, awungaliwa. Wangiyisela namaqhethu nganzima apho. Awusizambhiya pho, yonke. Ungafuni umuntu osesibona. Kuloo ndawo ungafuni umuntu. Okay. Mayihare. Okay, masika. Check. Unebhiya nje unebhiya ezi5 yabo. Usele 3. Sel 3. Shike ngapi? Ivi plejalo zenyama ngamacingo. Yakurhuluza nje emajongeni, ndihamba ngamacingo, ndikwazi nohamba lo. Nawe uyayazi nje nawe uyakwenza. Jesus! Uthi gqi umuntu ke ngoku. Avele. Azibethe. 3 yonke wephansi. Take. Ngokuthi unothusa manje. Unothusa.